Muhammad Salam, ibá ki banai de tui? Ibá uggwá roket banai de ze. Roket? Ói ze. Ó, beci cúndor eto. Toi roket ibá tottú banaibálla idea hontú aiccé, keéngorí aiccé? Ibá añí dekí ze óre ze Folostinot de Israel maramari dekí, sai né ze, ere ze mare de dekí ze. Tarfore añí de añí uggwá endilla gorí uggwá banailé fúçibo bolla ze. Endilla gorí ze foila cúrut uggwá banai ze. Beci cóñço mikká ma gorí banai ze. Ibá fúçai ze, ehón banai, ehón fúçai ze. Dure mikká ma giyé ze, ek bacá ni, dui bacá ni, eddur giyé ze. Tarfore ze ibá añí de ibáttu no dhoóñr uggwá banailé fúçibo bolla ze, endilla hoi, añí ibá banai de ze. Tarfore añí ibá banai de ze, 3 din ói de ze. Ok, good. Toi tui ek bac, dui tin bac uggwá giyé hoódde ya? Ji. Toi ibár mazé mane ibá hottór anik beci dhoóñr no, mane cóñço gorí uggwá test gorí sai diri. Toi híba tottú dui tin bac giyé, tottú arekkán confident foida óiye ba tottú aró goríbolla mone óiye, tui mane endilla báfe diri aró dhoóñr gorí bana de, tui kile hondilla gorí dhoóñr gorí banailé, mane dhoóñr gorí kiyólla banaiyós ibá, banaiyóre aijja ehón test goijjós né ibá? No gorí ze. Accá, tóile ibá goríyore ibá mane hoddúr óibo de yían ummid gorór, mane ibá fúçibo né náki no fúçibo yían ummid gorór? Fúçibo de yían añáttu biccác lage ze, hom ze. Accá. Tái onoráre yar age uggwá hoói ze yían, añí yían dahái de ze. Yar age hoóilam de yían gorí dahái de ze. Accá, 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 good. Toi macállah, beci beci cúkuriya Muhammad Salamor, kiyólla hoilé continue kucíc gorát asós, tui tor ziyán niki talent asé, yíanor uore loiyóre, beci gorí ore haz gorór, continue haz gorór de yíanolla, ar kucíc gorór de yíanolla, haz gorí Muhammad Salam, beci cúkuriya. Toi haz gorí ore cíce nun añáráttu muúmikká aite elóm hoóde yían beci zorurot. Toi haz gorí añí onorá zedún viewer ókkol asé, itará request gorim de, onorá Muhammad Salamolla dua goró. Mane añárattún Rohingya community ttún endilla hodún fuain uçí aibolla buli ore, ar mehénnot gorí aibolla buli ore encourage goró, ar taralla dua goríba buli acá. Toi beci dukkór hotá óilde ki hoilé, te test íba goijjé de íbar mazé, toi kamiyab no óiyo. Toi main óilde en no dekí foila first time or mazé ekkán haz gorí ore success no óiyo mane. Toi ite haz enan gorí faribó, no faribó hoódde endilla hono decision no. Toi honó uggwá manúice zodi ore honó ekkán hazor ore zodi ore bar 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 atta hoódde óile finally hámaká din din cíca nan ore kamiyab ó. Toi main óilde Thomas Alva Edison hoijjón din duniyar mazé first time zettó niki light or mazé bol ainné, itar practical hotá mutafek mane 120 mottá life test gorí baade te finally last ottún mane ite itar ham or mazé experiment or mazé success óilde. Assalamu alaikum.